Hinkhe bayasong bahai tongbai, kha khaio kaham no tongmani norok jotono. Hinkhe chwng tini phai sokphaikha Bubagrani luku kuthum pandao. Je jaga Bubagrani luku kuthum panda wngwi chini gana gini o, hinkhe chwng ah jaga thangwi kisa chini channel ni torof twi jara aro phainai okra chakra rokno chwng twi bagwi khanrwo. Hinkhe chini puilani video rogo chwng twimuk twino kharna muchungmani, chwng khanwi manliya, ta hwnmale sinyango twimuk twi mal sokpai phuru se sokpaio, sokpai phuru khe sokpaiya lerwi thango, aboni bagwi chwng khanwi manliya. Hinkhe chwng tini chwng o video o khe chwng chini Tiprasani yak bai swnamjak twimukno kharnai. Hinkhe norok nai tongdi puilani simi paithak jora ani video no, aswkno nongthani koimung. Hinkhe chini video chengkha Jompui bazar ni simi, chwng Jompui bazar o twi rok nabai ako bai gari rogo dabainai, chwng je jaga Bubagrani luku kuthum pandango chwng ah jaga thanglaikha Takarjala o. Hinkhe chwng o jagani simi khoroksa khoroksa khe chwng twi baknani chengkha chini team rok. Hinkhe chini sir songno bo chwng borok duty khainai lengjak tongkha, twi rok kangjak hinwi chwng bongno bo twi bagwi khana laikha. Tai chini madam songbo lengjak hinwi o jaga achuk tongkha hinwi bongno chwng twi khataui bongni bwkhano bo chwng santi khlai rwbaikha. Hinkhe tai chini sir song tongo o jaga, teibo chwng bongno bagwi kharnai norok nai tongdi. Hinkhe o jaga tei masa sir bo twi kangjak phuru twi manaini onek santi wngwi chwngno hambai rwkha, tei chwng nono bo belai kheno hambai ma rwo sir. Hinkhe jotono meeting o phaimani onek balukjak, a bagwi borok onek twi kangjagwi tongbaikha. Hinkhe chwng lama bwswrang baklainani chenglaigra swkang. Hinkhe jotono twi kangjak bainai chini kaka kaki song o jaga joto Bubagrani luku kuthum pandao phainai jotono lengjagwi twi kangwi borokno chwng twi kharwi bongno chwng onek kha kwchang rwkha tei borok bo chwngno sai kwlango, belaino hambai mwnai chwng nongno hinwi sai kwlango tei kaki song nongno bo hambai ma rwo Bubagrano logi rwi Bubagrano hamjagwi o jaga phaimani bagwi nai. Hinkhe tai special hambai ma rwo chini o jaga naimwthang bodolno norok o jaga duty khai tongmani bagwi nai, norok duty khai no chini teibo safety wngwi tongo, aboni bagwi nongno belai kheno hambai. Hinkhe norok nai tongdi chini team rok teibo toroi toroi khe khoroksa khoroksa khe chini kaki songno twi bagwi tonglaio. Chini kaki song meeting o phainai o jaga achuk tongwi lengjagwi tongbaikha hinwi chwng bongno twi kharwi phaimani borok onek chwngno hambai rwbaio teibo. Hinkhe chwngbo belaino bwkha tongthogo borokni o hambai rok manaini, borokni kok kaham rok khwnaini tei borok chwngno teibo wngko surio bwskango teibo norok kuchugo kathwng, nongni channel teibo kuchugo kathwngni hambai ma rwo belai kheno tei borok chini channel no hai khlai rwo. Hinkhe o kaki songno ang saphio kamo chini channel ni torof twi twi bangmani se kisa hai khlai rwdi hinwi nai. Hinkhe borok bo hai khlai rikha belai kheno hambai nongno kaki songno. Hinkhe o jaga tei kaki songno bo ang hai khlai di hinwi borok bo hai khlai rikha chwng chini channel ni torof twi twi kharna mansi hinwi nai. Hinkhe chini team rok thangwi tongo o jaga sir song bo achukjak tongo borok bo twi rok kangjak khna hinwi chwng bongno twi kharna laigrnai hinwi tho hindi hinwi hambai ma rwo sir songno norok Bubagrani o luku kuthum pandao duty khai tongphaima bagwi nai belai kheno hambai nongno. Hinkhe ang o sir masano sakha, "Mo chini channel ni torof twi twi kharma se kisa hai khlai di," hinwi hinkhe chini sir bo hai khlai rikha, belai kheno hambai. Hinkhe chini team rok yang teibo borok tongkho, borok bo twi kangjak tongma khena hinwi teibo ayang bwskango twi baklainani hinwi nai toroi toroi khe himwi khoroksa khoroksa khe borok bo twi bagwi tonglaio tei lama twi kaka kaki song thangnai borok bo twi kangjagwi chini twino nai nungwi nai onek kha kwchang mankha tei borok chwngno hambai rwkha. Tei kaisa ani o video no je nai tongnai, please norok ani channel no support khai di, onyo channel no support khaima haino ani channel no bo norok support khai di, norokni support nango ang, norokni logi nango ang, ang simi bai chubai maya Bubagrani logi ri maya, norok bo logi tongkhe jotono thansa wngkhe chwng Bubagrano chwng uklok twi phan ri manai, he diba? Aboni bagwi norok ano support khai di, ang teibo bwskango teibo chini borok Tiprasa rokno chwng je mansa jora twi phano chubanani bagwi ang nongni logi nango, ang chubana muchungo mohai kheno, tangmano mohai khe chubaini onek kha kwchang mano Bubagrani sengkrak wngwi samung khai khe onek kha kwchang mano, onek pura bwkharok swrango aswk kheno tongthogo, kharok aram nango, aboni bagwi nai ang bo nong logi nango, norok ano logi simi rwi tongdi, support simi khai tongdi, ani channel no jara subscribe khaiya tongnai rok please ani channel no subscribe khaidi, nongno ang request khaio, aswkno ani channel nai tongdi. Tabuk naima haikhe no bwskango bo teibo naithangdi, bwskango teibo ani channel kotor wngkha hinkhe ani je wansa jora twi ang chini Tiprasa rokno ang joto jaga no thangwi chubanani hinwi ang uansuk tongo, abono norok logi nango. Hinkhe tei kaisa kok chwng Bubagrani luku kuthum pandao thangwi ani best friend mangnwi malaikha, ani college ni best friend mangnwi bai. Tamo hwnmale ang o kok tamni bagwi ma sa hwnmale borok bo chini o twi bakthani onek chubakha, chwngno onek help khaikha, chwng bai baksa twi rok bagwi khanakha chini o jaga kaka kaki phainai joto Bubagrani luku kuthum pandao phainai rokno chwng bai baksa twi bagwi khartani borok bo chwngno logi rwkha tei chwngno help khaikha, aboni bagwi pura bwkha bai ani best friend mangnwino Sanuel bai Pobon no bwkha bai hambai ma rwo ano logi rwi tongma bagwi, hakhe no norok ano logi rwi tongdi, mo hwnkhe Pobon. Ani best friend morok mangnwi, i abo khe Sanuel, kuphur kuphur chumjak borok kwnwi. Hwnkhe chini team rok bo khoroksa khoroksa khe bagwi tonglaio, hwnkhe chini sir masa twi kangjagwi phainai, chwng twi bangma nugwi nai bo o jaga phainai twi nwngwi thangma khe tai chwngno thank you hwnwi kwlangkha tei hambai ma rwo sir, nono bo belai kheno o jaga duty khai phaima bagwi nai chini bubagrani luku kuthum panda o. Hwnkhe tei bisi kwrwi kha chini video painani, paithak jora naina bagwi joto nai tongnai rokno ang request khaio chini o video no paithak jora nainani bagwi. Jara nai tongnai rok tai please norok o video no kisa share khaidi, tai norok ano support khaidi, ani channel no subscribe khaidi, jara channel kwtal phainai rokno ang request khaio ani channel no please subscribe khaina di norok. Hwnkhe nai tongdi norok chini video no, chini team rok bo khoroksa khoroksa khe bagwi tonglai tei o jaga joto phainai rok bo kaka kaki song bo twi kangjak bai mani chini twi bangma nugwi nai borok nijino phainai twi mana phaikha, chwng bo aswk toniya nangliya tei borok twi kangjagwi nai nijino phainai na phainai nwng phaikha tei o jaga jotono meeting o phai manjaknai rok chini twi no nwngwi nai onek ha kwchang rwi na baikha. Hwnkhe chini team rok ayang bwskango tei borok tongo hwnwi ayango bagnani bagwi nai toroi toroi khe thalainani chenglaikha, borok bo khoroksa khoroksa khe baglainani chengkha. Hwnkhe norok nai tongdi chini video paina digino thangwi tongkha tei bisi le kwrwi kha. Please nokno notification bagwi paithak jora naina bagwi ang request khaio. Hwnkhe chini team rok bo thangwi tonglaio. Chini teibo yango kaka kaki song tongo meeting phainai rok hinwi. Hwnkhe o jaga chini team rok bo kaka kaki songno twi bagwi nai onek khakchang rwkha. Tamo hwnmale dibo jorani aswk satung tungmani bai totrani twi datino ranwi ma thango hwnkhe twi a jorao twi rok phano ma nwngkha hwnkhe tei kisa kha kwchangwi thango he diba bayapsong. Hwnkhe norok nai tongdi chini video. Hwnkhe chini team rok bo bagwi tonglaikho tei masa nana masa twi kangjak phainai o jaga chwngno hano twi khari rohorwi bo onek chwngno hambai ri kwlang thangkha. Hwnkhe tei o jaga sir song bachajak tongmani chwng sir songno twi bagwi mani borok obo onek kangjagwi chwngno thank you hinwi rwkha tei hambai sir songno. Tei chini sir masa smile khai rwkha. Tei o jaga chini kaka kaki song tei achukjak tongnai rokno bo chini team rok twi bagwi khe jotono no khoroksa khoroksa khe. Hwnkhe chwng a paina uansuk laikha chwng tabuk o ayang achukjago thalai sinai a jaga. Borok bazaro yang dugan bwkhak phaimaya wngwi twi rok ma nwngya wng tongkhana hinwi nai. Hwnkhe chwng a jaga thangnani hinwi chwng uansuk laikha. Tubu swkang yang lama o je achugwi tongnai, bachai tongnai kaka kaki songno borok bo twi kangjak tongbai khenani chwng bongno bagwi kwlang painai. Tarpore chwng ayango thangnani hinwi uansuk laikha. Tini chwng o jaga bubagra phaiyani hinwi nai chwng thangmani se. Tubu bubagra tei kaisa jaga thangjakni bagwi nai bo o jaga sokwi manliya Takarjala o. Hwnkhe tubu kok kwrwi chwng tubu bubagra phaiya phano bubagra to phaina nangya hai diba, bubagra to chini bwkhao se tongo. Hwnkhe tubu kok kwrwi hinwi chwng chini o jaga jotto meeting o phainai rokno chwng khoroksa khoroksa khe twi bagwi kharwi laikha tei borok bo khakchang mankha tei borok bo chwngno hambai rwkha tei belai no hambai ma rwo norok bo o jaga phaibaimani bagwi bubagrani luku kuthum panda o. Thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, thansa lama o himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansa. Hwnkhe ang tini belai no tongthokha, tamo hwnmale chini Tiprasani yak bai swnamjak twimungno twi bagwi ma khanrwmani bagwi nai. Ang o twino no puilani simi khanrwnani muchungmani ma khanwi manliya, tamo hwnmale chini yago manthokyani bagwi. Hwnkhe tai chwng a jaga thangwi ni twimung available manwi ni chwng belai no tongthokha, tai chwng twimungno bagwi khanna baikha jotto phainai okra chakra rokno. Hwnkhe bayapsong chini video omswk jora no wngsinai. Hwnkhe chwng twi rok bagwi khanna bainai chwng nogo thanani bagwi nai nongkhor laikha. Hwnkhe norok nai tongdi ani channel no support khaidi, subscribe khaidi, share khaidi, tai norok logi ri tongdi, malai phinai bwskang video o. Hwnkhe chini driver babu belai no tongthokjak swngmai baksa twi bagwi khanlaimani bagwi.